poszło. Możesz wyjść. Tak. Możesz iść. Jeszcze ci 5 wysłać? Proszę, już ci wysyłam. Ojej. Dobra, dawajcie. Gotowość. Dobry, halo, cześć, witam was odpalam live'a, tak jak było na filmiku i gromy, pany, gromy, jest tam ekipa, jest impreza, gromy, także już ich włączam, żeby było ich słychać. I Nanek nagraj i wrzuci. Dobra, No, Nanek nie słyszał pewnie. ja słyszałem, chłopie, słuchawki mam na łepie, ja wszystko słyszę. Tak. Coś? Okej. Ty nie widać jej twarzy. No kurde. No, sprytnie to zrobił. No, kierownicą. Tak delikatnie tylko. Może to farbowane Angie? Wy mi go dejcie, kiedy ja mu wyskoczyć. Dobra, spokojnie, nie bój Jutro. się. Tylko nie strzelaj tak jak oni mi opowiadali, że strzelby kurde do gościa kilometr dalej. A, to Więzienie? Więzienie próbujemy? Pojebało cię, dalej polecimy. No ale widziałeś? Widziałeś jak daleko zaszliśmy? Chłopcy, Jak macie ci powiedziałem, pozdrowienie. że od razu? dla zrywu. Dobra, skaczemy, skakać. Więzienie, dawajcie, więzienie. Ja Ale tam oznaczę dziewczyny dla... są już. Ale tam dziewczyny są Dobra, już. na żółty. Ale para Czy do tego miasta? No to dawaj do tego miasta. Tutaj. Żółty Dlaczego? znacznik. Żółty, po Gdzie to? prawej. Żółty... O tu przed nami. Żółty znacznik. To jest kurwa wieś, a nie miasto. No dobra. Małe miasteczko. Też tu lecą. Panowie, znowu tu leci o 20 typa od razu. Mój A widziałeś, że przeszliśmy. No bo to radio kurwa tak głosował. Ja pierdolę na Ja to to w ogóle wchodzi teraz indziej. nie myślę. Znaczy, Chyba się nie odzywasz. A, Wióra jest na imprezie, tak? Ale ty jesteś ogarnięty, kurwa. Serio? Pół godziny już gada. Nie no. Ja dzisiaj nie myślę, ja mówiłem. No dobra, No leży ładnie. po mnie, dziękuję. Co, już leżycie? O, ja cię kręcę. Król FIFA mnie dobił. Aha, wyście tam są? Czemu król Fify? No tak się nazywa koleś. Fajnie, tak mnie to kurde zauważają chłopaki, nie? Jara. Ja zobaczę jak tam Quickul sobie radzi z gorączką. Kurwa no. Ja mam już Rozwal dwie to. opcje. Jestem na grubo, powiem wam. Bang, bang. O, Nanek dopiero ląduje. Nanek to teraz. Co ty gadasz? No. A ja się szanuję. Kurde. O. Nanek, to co masz jakie to kółko, to weź. O kurwa. Kurwa mać, już mnie zajebał. Ojej. Aj. Ja pierdzielę, ja też zawsze wpadnę, rozumiesz, największe gówno. Radzi To tam wina gdzieś radzie. Damian SD, gram, rozumiesz, Fortnite. trzech- Jest za darmo, multiplayer. Na konsoli PS4. I jest promocja. Jest promocja, okej, prawie za darmo nią idzie dostać. Za 70 zł No, kampania. kampania za 70 zł, tak jest, tak go już. Czekaj, ten mikrofon cofna, bo i tak mnie żaden nie słuchał. Quickpull kolejny widzę, jak nie? A, może go trafi, Trefi. No, teraz go ja na pewno go... O, obejrzyj go, trafił z kumańca. Kurde, ale Ja ja mam to- amunicji już. Ale No to dobrze tam na można dole z tego jest. Zmieniać tego. Co? No, można kogo innego oglądać.
Ja? Może to kurwa Żartujesz. nie- Tak, no. Poje... Richtig! Chciał się zagrać. Tam Richtig! dwóch jest, chodź spieprzamy. Spieprzamy Richtig tu, jest dawaj. ten knefel. Radził i ten. Knefel. Dobra. To jest sam, Ej, wiewióra. to jest sam zagodą gości. Jest wiewiórka, Kurde, czy nie- nie ma wiewiórki? No Jest. jestem, kurwa! No to się... Ej, gościu, chłopie, kurwa mać. Stream leci, a ty sami będziesz knuł. No, a ty tu... Ja próbujesz. pierdolę, noż kurwa Wracamy do mać. kultury. Kurwa nie knie jak jest stream. Tak jest, Nanek, powiedz mu, powiedz mu. Jak się kurwa nie mówi, nie? No. Kurwa się nie mówi na streamie. Chodzi o to, że ja się nie czuję na siłach. I tam z takim input lagiem, że No. biegnąc tylko do przodu, jest taka inicjatywa, żebyś ty sobie wiewióra zagrał zamiast mnie w następnej rundzie. Serio, nie chcesz się? Że mi się ogólnie dobrze kurde w BF-a na razie gra. A, Ja nie będę w chłopie. BF grać na pewno. Ja nie wiem co się w Fa- Fortnite dzieje, a co dopiero w BF-ie. Facet kurde chory, facet umiera, nie? To ty, słuchaj, to ty Kurde, dobre, jak masz kanał, dobre to piguły stop. masz. No cię Chodź, quick pull, tu skrzynia jest. Masz jakąś broń chociaż? Pewnie. Ja wszystkie 4. Snajperkę mam jeszcze. Ale biedny Pawełek, kurde. O, ktoś chodzi, kole kurwa, skrzyni jakiś kurwa. przylatuje. Jakaś była skrzynia. Biegnij ktoś. Kurde, weź... Skrzynia weź jest. Kurde, Skrzynia, dzwoń. O, Mam go. spirytusu. Jeszcze kurde później jakąś... ta herbatę skrzynia jest na wierchu, Skrzynia, chłopcy. Na wierchu. Wiem, wiem. Idźcie skrzynię odblokować. się nasmaruj amolem do tego, Naokoło. kurde, będziesz zdrów jak znany. Ja. Czekaj. Kolejny biegnie. A wiesz czemu? Widziałeś Co kiedyś to? jakiegoś chorego żubra? Quick pull zniszczyłeś skrzynię. Czy ty ją wziąłeś? A, wziąłeś ją. Zniszczył. Ty to jakiś typo jest na dole. Dobra. Zaszczel go. Ojej. Quick pull, plecy twoje, bo koleś. O tam, za tym kamieniem przybiegł. Bang, bang. No to chodź, idziemy. Bo tam się budował i spadł pewnie deszcz. Eliksir jest na górze. Wiem, No wiem. widzę. Bierzesz? Masz sobie, weź. Nie. Ty weź. Nie chcesz? Mówisz, że jestem gorszy? Tak, zdecydowanie. A, bo ty masz już. Już mam. Może Dobra. gorączkę ci wyleczy. Dobra, chowamy się gdzieś quick pull, bo to... Ja mam tylko 30 naboi niestety. I 4 granaty, raczej te do granatów. Siemano. Sąsiad, siemano, cześć. Witam w mojej kuchni. Tak jest. Tam masz lodówka, a pod stołem masz piwo. Pod stołem? Piwo to w lodówce się trzyma. Chłopie, ja mam tako zimne pod stołem jest, że chłopie tak ciągnie mi z delówki, że... No. On z kopalni przynosił. Fajne, takie zimiutkie, rozumiesz. A w kopalni też zimno jest? Zależy, No na pewno zależy jakoś. czy chłopie grzejniki są otwarte, czy zawarte. Nie, żartuję. Ciepło jak pieron. Dawaj, tutaj się chowamy No w quick pull. sumie głęboko się i też ciepło. No. Jedz jak pieron. Schowałeś się w tamtym krzaczku? Ty, a to w kampania gromy pany? Nie. Nie. Zwykło. Zwykło i no. Szkoda. Myślę, że są w kampania ładne popykome, a tu... Ty Pawełek, O. ale kurde, do wieczora to ty musisz być zdrowy już, kurde, bo z kim ja będę grał? Co ze mną? No, i tak. Co, ja, gorszy jakiś? No, no. Ja myślę. Ty, jakiś gościu traci przytomność z własnej winy. Co to znaczy traci przytomność? Traci przy... Gorączkę No. ma. Jak traci Eliksir- przyzem, to sobie jest i nagle sobie zasypia na stojąco i kurde wali mordą. Eliksiru nie ma. Eliksiru nie miał. A raz jak musieliśmy święto niepodległości stać kurde 3 godziny na basność, pamiętam, to kurde jeden gościu zemdlał i jakby go chłopaki nie złapali, to by się chyba zabił, bo kurde tak by z całym impetem by mordą walnął z tego, w kurde kafelkowaną podłogę w kościele, jak on by rąbnął. Te, a to... Ale Słyszysz, zobacz, te, ja to gościu widział. To na ten... TVP historia pokazywali, jak za komuny było, ja?
Powiedz mi, kto w tych dzisiejszych czasach 3 godziny na szłapach by stał? Powiedz mi. Ja. Quickpool, jesteśmy w strefie. Mówię ci. Święto Ale niepodległości musiałem, kurde, no co? A za jakie grzechy? ja bym tutaj uderzył. On Żółty zasnął znacznik. Quickpool. No jestem w takiej organizacji paramilitarnej. Quickpool, Quickpool słyszysz W zasnął. mnie? harcerzach? Tam w Quickpool, chodź. harcerzach, kurde. Quickpool. W strzelcach, panie. Ja. No nie no. Ty no Quickpool, nie denerwuj mnie. Idziesz ty. Jak po ukończeniu szkoły dostaję papierek. taki, Dobra, co mi jestem. pomaga do wojny, Już do- sobie, dobra. Quickpool, żółty znacznik. Przestań. Ja bym się udał, bo tam się strefa zamknie. Idziemy? Czekaj. A skąd wiesz, że tam się strefa zamknie? Zazwyczaj się na tej górze zamyka. A ja stawiam, że się tam nie zamknie. No dobra, to poczekamy. Tego jeszcze chorąży może szepnąć jakieś dobre słówko. Ty, chłopcy, ja już mam larmo. Moja mi Co ma? Larmo, kłótnia. Moja mi pisze, ja ci dopiero nie do rana. Haha. Pierunie? Twoja chociaż napisze, moja ma wyjebane, także. Cicho! Ty się ciesz, bo tyle masz spokoju, kurde. No, a ja mam cały czas sobie jakieś problemy. Tu do rana nie mogę, tu to nie mogę. Rozumiesz, pieniądze przynieść Nie i ten wiek? tyle tego mam. Tej radości. A Radziu, ale ty jesteś tak w strefie na styk, wiesz? Wiem o tym, ale jestem. Aha. Więc luzik. Damy radę. Tararara. Bang, bang. Ty no nikogo nie ma jeszcze. Dziwne. Oj. A, bo oni obok nas biegają. Oj, oj, oj. Kurwa, ale się napierdalają toporami wszystkim. Gdzie? W W ogóle Stanach wojna. gdzieś, kurwa. W Stanach był jakiś filmik, tam czarni z białym się napierdalają. Kaj. I co, mam nadzieję, że biały wygrał. Opy się napierdalają, kurwa, samochód. Słuchaj, no ty chyba też możesz zagrać, Trevor. Słuchaj, sam synek na czacie chce zagrać. No ale jak zagra, jak w 4 osoby można A grać? to nie będzie miejsca? Bang, bang. No jak Kurwa, będzie miejsce? 5 osób na imprezie. Będzie jakieś miejsce? Aha. Nie, to bo myślałem, że tam donacja rubo, to by mi się jakieś miejsce Kurwa. znalazło. Ej, Nanek, ty masz... Oglądam sobie ten twój filmik, ty masz te oczy jakbyś miał malowane, no. Opie. No, No ale, bez ale, kitu, nie? Też tak spojrzenie, No, że jakie on ale- oczy. ale ja mówię, ale to nie jest w pierwszym filmie jego. Nanek No. kurwa siedzi oczy Ale maluje Nanek, przez nie film. masz żadnego problemu z oczami? Czy wszystko okej Co? jest, tak? Słuchaj, ja wiem, że ty masz gorączka i masz dzisiaj, jak się to nazywa, taryfa ulgowo, Ej, ale Nanek. uważaj. Chodź tu, ej. Co? Ale to nie było obraźliwe, Aha. tylko ja się normalnie cię Nie, pytam. nie mam problemu, kurwa. normalnie patrzę. Nanek, Dawaj, kurde się nie obraża. Ale jak na przykład pracujecie i co ten pyłek wam tam nie wpada do No tych oczu? wpado, cały czas. No właśnie o to mi chodzi. Słuchaj, no, co wyniesiesz z kurwa, no. kopalni, to twoje. Ale macie jakieś okulary? Macie, nie? Ja. Tak, i myślisz, że noszą? Oczywiście. Co ty? Opie, przede wszystkim przepisy No, BHP. tak. Maski mamy. W szczególności No a ty. co? W szczególności ty. I maski te jednorazówki, kurde, z No. Biedronki. 10 minut i następna maska. No. A co ty myślisz? Lekko, że nosimy opie. Tylko, że Dobra. ten pyłek jest Quick taki, move, rozumiesz, patrz teraz. taki mikro mały, że przez, rozumiesz, Gdzie mówiłem, że zamknie się? Gdzie mówiłem Quickpool? Gdzie? Wiem, że rozumiesz, tam gdzieś, on po prostu przez, w oddali. jak się to go do, przez te łączenia pierwiastków tych okularów, on się tam przebija. A, Nie no, żartuję. To was tam chemii też uczą. To? Oj, Kuźwa! Biegnij, Zrobię. biegnij. Ja na pewno cię nie widział, z tą żyścią, żeś lotał opie po Widzisz? całym ekranie, żaden cię nie NW, widział. NW. Ej, tam jest broń! W 4 Tam w co? stodole jest broń. Skrzynia gdzieś Idź tu po skrzynia, najpierw po skrzynia, pamiętaj. Najpierw broń, a potem eliminacja. Tu ja na opy. Uważaj, daj pozór. O, snajperkę masz, ładnie. No. To Ale gdzie Quickpool oni teraz są? pomóż. Quickpool, gdzie ty jesteś? Whirlpool. Whirlpool, chodź tu. No rozwal to, wchodź No. no stary, że musisz mu pomóc. On tam wrogów ma dwóch. przed No i sobą. co?
Oni się tam budują chyba. Mhm. Whirlpool. Ja sobie dzisiaj chyba tego Homefronta The Revolution pogram więcej. Co pogrosz? Na kogo ty tam się patrzysz? Quickpull Konfront. wyszedł, bo kurde patrzy w drzewo. A, bo nam zemdlał chłopak, dzwońcie po No. karetkę. Nie, ruszo się. Dobra, Radziu, wyjdziemy. O, O, dobra, dobra, wiesz. on po prostu ten... się chłopak Kucnij. zawieszał. Chory jest. Snajperkę masz Wybaczcie radzie, mu. tak? Dobra. Masz Co Wojtek. mówisz? Snajperkę Co? masz, tak? No, mam. Tylko tu przed Ja nami chyba też mam są. snajperkę, Radziu, jakby co. Ja mam różową. Wymyśliłem tekst, o jeny. Jaki tekst? Nie A wiem, kiedyś go użyję, to zobaczysz. Wal teraz. Żaden nie słyszy. Tyle, że jak teraz powiem, to nikt się nie będzie śmiał. Radziu, tam na górze... Wyciszę coś sobie, poczekaj. zauważy, nie wchodź tam. Wyciszę sobie ciebie na tym, No. na imprezie, to nie usłyszę. Potem jedynie se Na wszyscy na górę streamie szli. otworzą i dobra. No tak, no bo tam Pomyślałem teraz, jak się zacząłem czaić, że dzwonimy po karetkę, bo Quickpull zemdlał, że halo karetka, proszę przyjechać na ulicę z tulejarzy. Chodź tu Na Quickpull. jaka ulica? Z tulejarzy. Czekaj. Zacząłem tego mema i mnie rozśmieszył i to tak Ej, skojarzyłem. jakiś dymek tam się kopci. To mówię, to że to było śmieszne, musi być sytuacja, bo tak Tak. na suchu to jest lipa. Jeee. Cicho, Panowie, macie, rozumiesz, przywitanie w fajnym stylu. Czytam wam. Siemka, fujary. Mamy 2 krzaczki. To prawdopodobnie do ciebie, Quickpull i Radziu do ciebie. Aha, fajnie. Ale co tam się stało? No na czacie taka pewna osoba Jakie dobre pisze te krzaczki. siema, fujary. To chyba jest dowóz, bo... Ale już chyba wiem kto. Masakra. To. Nie. Lenin. A, Na pewno nie. O! no weź. A kto? No. Pozdrawiamy Ja cię. wchodzę na ten czat, kurde. To Fujarę zapytaj kiedy live'a zrobi. Z Gran Turismo. Słuchaj, Poczekam. opiem on teraz tako dama, to on tam za live'ami nie patrzy. Ale to serio? To pociągnie. Peter? No, Serio Peter? Kejowska. jasne. O kurde, Kurde. grają. O ja pierdykam, Ja tu Radzie, TF-a gram. no, hello. Zapraszam, kurde. Ugram sam. Ale trochę dupa. Co dupa. A my tam byli. Czy Ale idioci. Quickpull... Uwaga! O, Uwaga! Patrzcie, już tam jest. Padnij! Chowaj się. Padnij! Radio to mu pomóż. Z wierchu strzelają, padnij! No, ale co ja mam mu pomóc? Z wierchu Tam strzelają! cztery. Chowaj się, Spierdalasz. Tak, z czego? 30 naboi? Biednego Ej, Whirlpoola chłopaki, zostawiasz możecie kuwa być na ciszej, kratce. przecież ja jestem Quickpull, a nie... To jest znowu ta snajperka. Whirlpool. Powoli. Whirlpool. Znowu ta snajperka powoli. Pranie, wirowanie. Na gwarancję ci oddam. Tragedia ta snajperka jest. Czemu, nie umiesz strzelać nią? O, Szczyleć? Chodź tu. jaki kut... Co za agent. Rzuć mu granata. Ej, wy za długo No grocie. tragedia ta snajperka. Kuźwa ma. Jak to się zmieniało tą snajperkę? W opcjach, kurwa. Chodzisz opcje i tam O, dobrze, ustawiłem dobrze gada, mnożnik, dobrze gada. No. mnożnik lunety. Dobij. Muszę to zaraz O, ale... Ty widziałeś jaki tam miał Teraz arsenał? panią O kurde! Bobby, czy bez O, pani Bobby, fuck. Peterem. Co? Z Peterem tu gadam, bo na czacie jest. No. Napisz mu tam. Dobra, dobrze się ma fujaro. Gdzieś chyba zrobię z GT, a ręczny będzie? Radziu jesteś? Zara będę. Ale ja tu prawie, że nie żyję. A ty Peter, raczej nie Peter, tylko Nanek puściłeś streama przez kurde, nagrywarkę, Scar. czy przez SharePlay? Nagrywarka, hopie, przecież ja tyle pieniędzy na to wyjebał je przez SharePlay, Ty, bo ja... Peter, ty musisz Chodź, mnie chodź. zachęcić do Gran Turismo w takim razie, bo mam ochotę No, kupić, ale właśnie. to wiesz, musisz mnie tak zachęcić, tak ostro. O Nie no, fuck, kupić- o fuck, strefa! No właśnie, po co Ja ty się nic leczę. nie chciałeś, kurde, Trzeba Radziu? kupić chyba kupię, tylko kwestia jest kurde czy... Zależy od przyszłego tygodnia. Dawaj, tam na górce są. NW 330, 345. Dobra, ja się na Whirlpoola przyłączę, bo to kurwa jednak lepsze gwarancje jakości.
Ty, To. Lepszu. Chodź. Quick pull jak się buduje. Się oplułem przez siebie. Kurde! Ja tu się budowałem, a ich tu 5 wybiegło. Chowaj się, Quick pull. Whirlpool kitwa się. Dupa. Ich tu 4 jest. Co, myślisz, że nie do rady? Teraz na mnie załatwili już. Ej, coś ty to zrobił? Kupuj to. Tak? Danek, jest prośba, kup mi tego Gran Turismo. Gran Turismo chce? No mi Pogramy też. z Nie Peterem. ma problemu. No No to mi pogramy też. z Nie Peterem. ma problemu. Tak? Dobra. 500 subskrypcji i Cześć. nie ma problemu. Okej. No to dobra, to czekam. Dobra. Aha, kurwa tego, bo Danek padł. Znaczy nie. Dobra. Dawajcie. Nie, ja bym pograł, kurwa, szkoda mi na razie. Te kasy. chłopaki Jak dostałem tak suba wyjadę, od to- Petera. Dobrze. No Peter, dawajcie, weź mnie też dołączaj. zasubskrybuj. Ode mnie donacji dostałeś. Kiedy? To kto? Wiwer, dawaj dołączaj. Nie Albo pamiętasz ktoś tam. donacji? Dobra, nie pamiętasz donacji. Tak, Dobra. ale teraz ją Numer. jeszcze. Tamte pamiętam, mam wszystkie Teraz wypisane. Nie. SRP pogram. Teraz mi szkoda kasy. Kamil, to dawajcie gotowość. O, A Peter to- a to pisze, że dla macie Petera. kupować, bo się bawi Whirlpool nie świetnie. gra? A nie tam. A Whirlpool nie gra? Co? Dawaj gotowość. Aha, już... Kurde, a ja tu ich dali na nich zaglądał. No właśnie. Whirlpool. Jak będzie ekipa, to z Gruchą pewnie kupimy, Peter. Nie, ja kupię, tylko mi zależy czy pojadę, bo jak nie pojadę w przyszłym tygodniu to kupię, a jak pojadę to Anek, kupię dopiero. No Dawaj, czekaj, dawaj. mi dopiero się to wczytało, dej. Ty jest nerwowy. To kupię jak kasę Ty, a mi kogoś nie ma, zwrócą. kogo nie ma? No Whirlpoola, A- 5-letniej gwarancji. A, Zemdlał chłopak. Znowu. Lepsze życie pralki to Karlon. Nie. to Quick Pull. O, Whirlpool. Świetnie bawię się. Kiedy... Ale podobno ten tryb, ale podobno ten tryb VR to jest mocno pośledzony, jeżeli A, chodzi o przestań. tego Gran Turismo. No tam kilka tras na krzyż jest, jakby nie patrzeć. Przestań, co ty mówisz? co Ej, dobra, każdy jest na YouTubie. Co jest? Co? Czy każdy jest na Kurde, żyjesz. YouTubie, kurde, dostępny, no. Ciemka. Żeby napisać ten fajny komentarz, na przykład w 5 osób, nie? O, Hubert. Hubercik. Ty nic nie mów. Jasne, teraz, że bo, ma kurde, miejsce chyba. Jest na streamie. Co? No, Pitea. Gramy z jakiegoś Rakena. Nie wiem o co chodzi, wszystko ściśle tajne. A się okaże, że Peter siedział od początku streama i wszystko No. słuchał, no. Tak. I już po... Namek, i po co ty streamujesz? Po co ty A to my to streamujesz? gadaliśmy. No właśnie. Nie, to było na streamie już. Dobra. Dobra, lecimy od północnego zachodu. Ty mi go dej. A, Ty mi go dej, ja wszystko wiem. Co? Macie Jak miejsce? Tak, myślisz? Hubert, mamy, wbijaj. Kamil, co Wbijaj. myślisz? Tutaj, dobra, może być, tato. Tak? Może Okej. być. Tylko żeby Hubert gdzieś wbił, to się będę cieszyć. Dobra, to dawajcie, wyskakujemy. Już? No, fioletowy i żółty znacznik. Dom i tamte miasteczko. Jak dzisiaj zrobił Dłuż- Peter streama, to z chęcią obejrzę. Kupię sobie popcorn, wódkę i będę oglądać. Dłuższe życie każdej To pralki quick to pull. kalkum. Przyjdź do mnie też, kurde, zażremy ten popcorn i się naklejemy według. A masz 18 lat? No. A masz ty synek 18 lat? Powiedz, A matka wie, że ty... A to będzie... Matka ćpie, że ty wiesz? Matka ci bierze, ty wiesz, kur... Ty lecą tu jakieś gałgany. Ach, Wiem, że lecą, ale... Ja tu lecę na domek, o. Mam sam raz domek pod sobą. no widzę. Ale ja tam w to chyba O ty mendo. tu lecą. Lepsze życie pralki to kalka. O ty mendo. Ej, mam jakąś ratienę diabiana, weź ją wyjść, zaraz ją wyjemy, kurwa. Mówię, ale nie da Hubert, rady chyba. wbijaj szybciej. Hubert, wbijaj szybciej. Dłuższe życie każdej pralki to quick. Kurwo jebana! Hubert, Bo cię tak muszę nazwać. Namek! nie przeklinamy. To jest twój stream, zrażę się. Jebańcu. Zabił mnie. Kuźwa mać, zaś mnie zabił, ej. Jak mu zapierdolę tą Ja skrzynkę. idę do lobby. Nie ma dziwko pierdolona. Ja A, kutasie, pierdzielę. chciałeś mi kurwa skrzynkę zajebać? Kuźwa mać, ty rożek zleciał, zaś nie żyje. Co? Quick full na czacie, żeś teraz do was. To ja. Wiem. Za chwilę mi zbanuje streama i... Zobacz, w strefie jesteśmy.
Dobra. Ale przejmujemy tego streama. Na negoga chyba pan. Dobry jest, nie? Ty tam jesteś? Big Kamil, to gdzie jest byłeś? las, kurczę. Mhm. Ej, chłopcy, kończcie, bo... Dobra. No to co jak chyba giniesz od razu. No bo wyście mnie kozali skokać i oka Indzi skoczył kamiełek skoczyć i co? Nanek, Słucham. żeby wygrać trzeba grać. To dobrze mówiłem, widzisz Nanek, kurwa. Peter dobrze mówi, że przegapiłeś. Mówię, że w tym Gran Turismo tylko kilka wyścigów na krzyż. Jeżeli Kamil, chodzi ja o już wiarę. idę Mhm. do ciebie. Dobra. Fujaro mi napisał, Ale... to jest świnia. Fujar. Pawełek, idziesz do mnie Ale- na BF-a? To tak Ale gram, widzisz, tak? ale ty masz Nie. fujarę, a reszta ma fujarki. Ja. Kamil, Masakra, Ja siema, witam poszedł na cię. tą górę. Gdzie Czerwony znacznik, czerwony. tam? Dobra, chodź. Bo tam chodź przez ten domek. zobacz. Siema, Siemka, Kamil. nawet z innymi się kurde nie Na przywita. Twitchu siema Kamil, witam cię. Ja Grum. Siema. Czy możesz dojść? Aha, do ekipy. Ja dochodzę w 10 sekund. Czy możesz dojść do Ale ekipy? Dlaczego nie masz odnośnika na streamie do Facebooka na przykład ekipy z ryb? A mam mieć? Nanek sprawdź, No to sprawdź za- top napiwki. Co? Nanek napiwki sobie sprawdź. Top napiwki. Top napiwki? No Dobra, przecież chodź mi tam, zawsze bo tu wybiją, nic nie? ma. Ale kazał ci sprawdzić, to chyba przelokasy na Gran Turismo dla mnie, wiesz? Ej. Teraz mam, Gdzie są? padłem, Mam go. O kurwa, faktycznie. ale ja padłem. Ile cię dał? Ciuch na węgiel. Czekaj, powiększa se to. Ja ich zajdę. O ciulu. Ja pierdolę. Dzięki. Dobra, chowaj się tu. Dziękuję bardzo. Padł ciulu na węgiel. Cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Dziękuję. Masz apteczki jakieś? Nie mam. A nie mam bandaże. Dziękuję bardzo. To leć Dzięki. Ile dostałeś? Chodź na górę. Co za Ile ci- dostałeś, chłopie? 5 dych. No i dobrze. Dziękuję bardzo. Jocie. No a nie pamiętacie tego streama, co? Cicho, cicho. Co ten przesadził? A to ten nasz. Przemek. To ten nasz. Ciulu na węgiel. Dobra, spieszamy. Dzięki. Kupiłbym sobie tego Gran Turismo, bo mi szkoda kasy na razie. Kamil, to masz skara? Mam skara. Zaraz spanuje wszystkich. Nawet mnie? Ej, Wiecie co? Quickpull jest na serio chory. On tam wszystkich zaropanuje. Chory Quickpull to zły Quickpull, pamiętaj. Wszystkich wybanował, kurde i... Słyszysz? Przestań, to nic. Słyszysz? Nanek, to nic. 50 zł to nic dla ciebie. Jak nic, to jest dużo. To jest bardzo dużo. Cześć. To jest, rozumiesz, krata piwa. A to już jest dużo. I bardzo dziękuję. Tak jak głodna kobieta to zła kobieta, to zły... Chory Quickpull to zły Quickpull. Bardzo są pojebane. No. Quickpull nie umieraj. No, nie umieraj, nie być tam jest baba. typo. Ja też. Chłopie. Ja teraz na chorobowym nie umieram jeszcze. Ej, opuścił No i pieniądze. wyszło. Obraził się na nos. Nie, Quickpull się nie obrazi. To, ale co jest grane, że mi to zaś kurde nie wyskoczyło? Mówię ci, tak samo do nas i ode mnie. A ode mnie ci wyskoczyło, Wtedy czy od nie? ciebie ci ten jeden wyskoczył. Co to? Tak, bo to było 10 zł. No a te droższe może nie wyskakują, może. Dobra, mam typ. Ej, co jest grane? Albo ci się na monitorze nie zmieścił. Masakra, weź mi wyślij Gran Turismo tam w To kopercie muszę na tydzień. zobaczyć, czekaj, Co kaj płytę to jest. przepalę. Płytę sobie przepalę i odpalę na tym. Tak, dobra. Ona ten Palą Nie, ban. sprawy. donation.com i kurde coś to mi nie działo. Konfiguracja ABS. Ale powiem ci, że zarąbiste jest. Polecam każdemu. Słabe. No to daj mi 250, to też będę polecał sobie. Dobra. Olich tu jest. O, w dupę. O. O, Ej Kamil, Quickpull to się nie obraża, byle gówno, bo to swój chłopiec. o ja Nie, pierdolę. ja wiem o tym, że się nie obraża. Kamil, uciekaj, uciekaj Kamil. Nie kurwa. Chłopie ich 4 jest. To kurwa został jeden.
Tak? No to pięknie. A, bo ten ze Skarem biega jak... A ci z pompy strzelił. No jest. Dobra. Ojajajajaj. Kto dołącza? Hubert. No, Hubert zaraz do. A jest Hubert? Jest Gdzie tu on ta wiadomość. To może przegapił. Co się teraz te... Asady... Idę sklepać do kibla. To kolejny dostać 50 zł? Co? Nie. O fuck, zaś do stołek. Ja, nie! 150! Seta! Ja pier... Nanek, no to właśnie ci mówię. Kto to taki gesty robi? Peter. No. Ja pier... No przestań, Peter. Ja pier... A może kartę mu ktoś zabrał? Dzięki. Ale widzisz, Jasny gwint. O. Tyle nie chce mi się kasy. grać kurde w tego, Fortnite'a. To twoje zdrówko. Ja, dejcie to na funny moments. Ja pierdzielę, ej. Od kogo dostałeś stówę? 150. 150. A Przemo mi wcześniej 150 wywalił 150. Kamil, gdzie ty jesteś? Nie gram, mówię, później, że nie gram. Czemu? Czekaj! Fronta idę pograć. Gram. Ej, patrzcie co Quickpull napisał. No Lemi, To gramy Lemi, w ty BF-a? też masz gorączkę? Gramy w BF-a? Janek, ciulu, łap coś. Gramy w BF-a? A chyba... Ej, czemu wy nie grocie w to? Zaraz chyba napiszę... Mówicie, że gram Ej, w Fronta. To gramy w tego BF-a? Co, w BF-a zaś idziemy grać? No. Czemu? Przecież czekajcie na tego, no... Hubert chciał grać, nie? Jak macie miejsce, to może ja No mogę to wbije zagrać. i Kaśty jest. Czemu jeszcze gry nie masz włączonej? Kamil, Poczekaj, dokończę wyścig. Ja gram w Fronta. ale nie grasz w BF-a? Dobra. No to dawajcie na BF-a. Nanek, ja cię kurwa zaraz pociumuję. No chyba, że mi ty kupisz Gran Turismo, to wbiję na Fortnite'a, zobaczysz. Parka grać, Teraz go stać. no, teraz kasowa to kupi, nie? No. Elo. To w co Ja gramy? pierdzielę, ile tu osób teraz na czata wchodzi. Nanek, dawaj na BF-a, dawno nie graliśmy. Dawaj. Dać płyty muszę zmienić. Dobra, powiadomienia. Weźmy kurde, Anek. znerwijcie mi teraz Nanek. Spoko. Zaproszenia. Dzięki Lemi za donację. Przydają się. Anek. Tak. Dawaj na BF-a. Dzięki. Dobra, idziemy na BF-a, pójdź. Czekaj, Jezus, musiał jak się pożegnać, opie. 150 zł synek wywalił. No trzeba ładnie się pożegnać. Tak jest. No siema Lemi. Siema. Ja z chęcią się z Rumyszka od Petera obejrzał kiedyś z Gran Turismo. No, to co? Mam wyłączyć mojego kasa zebrał i wyłączyć streama i chuj. Tak, zarobiony. Ty, a nawet płyta miałem wrażoną. Obejrzyj. Ja cię kręcę, teraz pieniędzy. To 200 żeś utrzepał w te kilka minut, co? No. A najlepszy był Przemo, nie? 10, 20, 30, 50, seta. I tak hopie wbiją tu. On... Pamiętasz to? Tyś był masakra ze mną. Faktycznie, że bank, no tak. Byłem ja wtedy. Ja cię kręcę. Ja też byłem. Jak ty żeś się cieszył, jak małe dziecko. Kurde, Peter mi No. tyle pieniędzy nawalił. Cię byś się nie cieszył, jakbyś dostał No ja bym się cieszył, no Ej. weź. co ty. Ej, moja pomyryczy, słownictwo, ładnie podziękuj. Tak, bardzo ładnie dziękuję za donację. Aktualizacja jest, kurde, co oni tam dodają co chwilę? Bo mi pisze rozpocząć. No ale zaraz naciśniesz i będziesz miał aktualizację. A to 5 sekund. A, to ja tego nawet nie odczuję. A, na U niego pewno, będzie w już, sekundę. już się musi chwalić, kurde, już.
To, No w końcu interneta ma z NASA. Prawie, że z NASA. to. Nanek. No wiem, że dużo No jest Nie, bo prowizji, NASA wiem. jest tak, Big że jak szef wchodzi, to GTA się usuwa, jak wychodzi, to pobiera i tak Nanek. No. cały czas. To ty już masz ile procent? 32%. Ulala. To 300 ile tam jest? 329,78 groszy. Znaczy ja powiedział tak, Eee. jak będzie 500, to swoje 500. O, już pobrało. Wdrażanie aktualizacji. To jakieś takie małe to musiało być. No mów. Bo Siema. wiesz co, nie wierzę, żeby tak Siema, prędko siema. uzbierał ten 1000, co nie? No ale tak jakby mi do świąt wpadło, rozumiesz, te 500 czy tam 700, no to swoje reszta dokładą i kupuję ten monitor, co nie? Bo to był taki, wiesz, plan, żeby kupić sobie monitor, co nie? Coś tam swojego No i bardzo dobrze. dołożę Kurwa, boli. i ten. A potem już nie będę miał na co zbierać, no. Na co? Lanek, Ty masz dziękuję za... szybki internet. Dziękuję za A. 46 powiadomień do Fortnite. Nie ma za co. Ja się zawsze staram. Dołącz do gry. Dobra, ja już grałem. Kurde, kupiłbym tego, ale... szkoda mi kasy. Słuchaj, ja ci... Słuchaj, ej, A, tak o. słyszysz mnie? Hubert, No, ja ci Co? powiem tak. Poczekaj chwila. Tak, w tajemnicy ci powiem, u Petera będzie konkurs. Poczekaj. tajemnicy ci powiem. Streaming. Już 7 osób Ale- na imprezie. I kilka na streamie, to się nagrywa. W tajemnicy. To w tajemnicy. Ale nie, makabra. A wiesz co mnie wkurza tutaj w tych donacjach? U Petera będzie konkurs i wygra osoba, która polubi go w ciągu 10 sekund. No, W ogóle go nie zna. tak jest. Ej, wiecie co mnie w tych donacjach Ale- wkurza? Że tu strasznie kradną. Ale co wygra? No ten, Gran Turismo ponoć. Ale wiesz co, Będzie ale wkurzać powiem ci, że takie donacja. konkursy, wiesz, powiem takie konkursy, powiem, że nie dla takiej ekipy zrywu robione, albo dla takich osób, które faktycznie Petera oglądają. Albo się, Tak. wiesz, udzielają. Tak, no. Dla Bo- takich bo jeżeli- dłuższych widzów, a nie... Bo później ktoś przychodzi, kurwa, nie wiem, zasubuje kanał i nagle wygrywa, nie? I potem O, to tak zadowolony. jak było z konkursem na komputer u Ej. Izaka, nie? Za 15 koła. Gościu wszedł na dosłownie godzinkę, bo tyle było wymagane minimalnie, nie? I Mhm. okazało się, że wygrał. No, a a później pierwszy komputer, raz a później wszedł w komputer ogóle. sprzedał. A No, potem bo komputer potem sprzedał. była na Allegro aukcja identyczny. A że ta obudowa była specjalnie na zamówienie zrobiona z logiem kanału Izaka i tak dalej, z podpisem i tak dalej, to wiesz, można było łatwo rozpoznać. Bo tylko jedna Nie, sztuka mówię. była taka. Ja bym, kurde, kupił Gran Turismo, tylko nie wiem, czy ze swoją jadę w przyszłym tygodniu, nie? Bo jak nie pojadę, to kupię, kurde, a tak, to się będę No to musiał czekaj do wstrzymać. przyszłego tygodnia. Ty nie, kurwa, korci mnie by już pograć. Ale nie, jeździ się lepiej, sporo lepiej niż w tym demie przedpremierowym. Nie wiem co oni tam spartolili, ale... Byłeś medykiem? Widzę. Wiecie co, pany, ja sobie może zagram jeden meczek w PS-a i może pójdę na BF-a. Ej no kurde, wszyscy tu wleźli, rozumiesz, tak by my Fortnite'a grali. Graliśmy. Ej, kaj to jest te pieruństwo tutaj, nowość w systemie, nie? Anek, ty graj, bo zaraz cię wyrzuci z A, serwera. przestuń. Ej, Nanek, jak ty dostajesz donate'a, to ile procent z tego idzie Znaczy na jak... YouTube'a? To Nie. A. To nie jest z YouTube'a, to jest z tego, z strony Tip and Donate. And Czyli dostaje praktycznie 100%. znaczy zależy co, gdzie wysyłasz. Jak na PayPalu wysyłasz, Jak PayPalem to to 100% 100%, także dostaje. wiesz. A jak tam ktoś SMS-em walnie, to jest SMS-em to pewnie połowa. jest okrojone i... To na przykład przy 10 zł, tak jak ja wysłałem, to masz złotówkę, złoty 52 dokładnie masz tego Do dla wcięcia. strony. To SMS-em wysłałeś mu tyle? Mhm. Ja mu wysłałem przez DatPaya, nie? O ja pierdzielę, ile tu jest nowych rzeczy. Gdzie? No na tej Gdzie? stronie, wiesz? Której? Bo nie da... Tip and Donate. Tip and donation. Pornhub. A, Pornhub.
Ty, ile nowych filmików, panie. Darmowe premium. Ja cię kręcę, przez to mi to nie działało. A ty wiesz Kuźwa. o tym, Nie, dawaj. a ty wiesz o tym, że na walentynki rozdawali darmowe premium do Tak, Pornhuba? wiem, bo dostałem. A, Tak wiem. tyś dostał, tyś chyba... Lapsa na Ej, już mnie zabił. Kurwa mać. Wystarczyło mieć konto. Ale to się na szybko ściana. Ty, a powiedz mi, twoja mama ma Małgosia na imię, ja? Mam go. Który, czyja No twoja. Masakra. A jak mu? A co to? Nie, no tak, kurde, tak się pytam do dupy. Magda. Magda? Dobra. A tak ma na imię moja siostra. Nie, to nie ma problem na Facebooku nią znaleźć i napisać, że jej syn ma konto premium na tym. Powiem ci, Na programie. to jak ją znajdziesz, to wyślę ci i to mówię przy wszystkich na wizji. Donate je za 500 zł. Dobra, Przy dobra. wszystkich mówię, Nie ma z pr- ręką A na się sercu. okaże, Ale jak ją znajdziesz? jego matka nie ma Facebooka i chuj. Ale to jej mogę założyć. No nie. Ale nie, to musi być moja mama. No to zdjęcie skądś ściągnę. Automatycznie, a Zdjęcie mi... skąd ściągniesz zdjęcie? Jej zdjęcia nie ma w necie. Kuźwa ma. Jestem tego Tego to ty pewien. nie wiesz. Ze szkoły może jest stary. Słuchaj, ja ci powiem jak mi... Ale bez obrazy, nie? Ja ci powiem jak mój kolega mi w pracy powiedział, nie? Ty, słuchaj, Danek, masz zdjęcia nagi twojej mamy? Do mnie. A chcesz kilka? A słyszałem, jak mówiłeś teraz. Przeagent. Serio? Ej, dobra, Ja ej, chłopaki, byśmy wbili na tego YouTube'a. Do kogo? A Mojej ty mamy Pitbull nie grasz w BF-a znajdziesz. zaraz? Zaraz gram. A już gorączki nie ma. Już nie, już zdrowy jest. Ej, was się coś doprosić, to... Ale kurwa, co ty to chcesz? nie wiem. No to, Mów. a to zaraz No ja napiszemy. Zaraz Ja napiszemy. wiem o co, ja 5 wiem. osób. No joje. Chcemy Dobra, ja live wchodzę. z panią Blond. No jo jest. Dobra, dam te... Już wchodzę. Ej, dobra, ale teraz na spokojnie. I Kaj to muszę wleźć. Tak, od tyłu. Każdy musi po napisać, jednym żeby tym. to się ułożyło w słup. Chcemy live z panią Blondi. Ale gdzie to jest? Dobra. Gdzie to? Jeszcze Pod jego czekaj, nie ostatnim gdzie to tym. jest. Słuchajcie, każdy pisze komentarz i jedno słowo. Ale gdzie? Chcemy live. Dobra, z no chcemy, panią ale Kaj. W nowym Pod filmiku jego ostatnim Petera. tym. Na nic. Czym? Twittera, pod jego ostatnim vlogiem. Ale co mam napisać? Każdy po... Że ci jeszcze nic Wami nie pisać, naprawdę, bo no. Pitbull, Paweł, to Dobra, trzeba dobra, od tyłu dobra, napisać, dobra. żeby Ja to piszę się chcemy. ułożyło w Dobra. słupie. Ja Dobra, piszę chcemy. Pany pisać, które słowo zaczynać? Chcemy, ja piszę pierwszy. Nie chcemy, bo to Nie, będzie ej, z panią właśnie, Blond, od pani końca. Blond i pani z live chcemy, kurde, tak to wyjdzie. Trzeba najpierw to jak- pani Co? Blondi Czekaj, trzeba czekaj. napisać. To ja napiszę Blondie. Straciliśmy cel Tak, Napisane. napiszę Ale masakra, to poczekaj, ja no dobra, napiszę ale pani. poczekaj. Ale dobra, tylko żeby to było schematycznie Jo poszło. pierdolę. pisze Po drugim Blondi. komentarzu. No ja To ja piszę napiszę Blondie. Chcemy. Ja Kto napiszę pisze Blondi. Blondi, kto tam chce? Kto pisze jakie słowo? No to żeby nie dajcie było mi problemu, jakie żeby słowo nie mogę było- napisać. Ja mogę pisać, ja się dostosuję i mogę napisać jako ostatni to, co zostanie. No, a ja mogę... Żeby się... Ej, kto pisze Blondi? Ja piszę. Ja, a ja mogę z... No ja już napisałem. Napisałeś Kurde, już? cicho. Co? Ja już napisałem Blondie. Okej. Ja piszę panią, jakby co? No. Dobra. Czekaj, a Kaj to jest? Ja Na wiem, pewno ile- napisałeś Dobra, poszedł. masakra? No już poszło. Ej, ja też chcę coś napisać. Kiedy chcemy? Czekaj, Kiedy Janek. chcemy? Ej. Cicho. Ktoś musi z napisać. Ja napiszę z. Ale nie widzę tego suba. Czekajcie, Pokój czekajcie, bólu. bo jeszcze ja nie napisałem. bo mi z- To No pisz. to pisz Dobra, live. Blondie. Pisz live, Ja a czekam ja cały czas. chcemy. A ja chcemy, mam przygotowane. Czekaj, poczekajcie na mnie. Ale to zjebałeś, bo jest teraz Blondi, kurde, i takie kurwa wiesz. Właśnie, ej. To skasuj to. To usuwać? Blondi, To a poczekaj. jest z panią. Panią. Już jest panią? Mam usuwać Ja- czy nie? Czekaj, nie. A nie ma nowych, nie A, widzę nowych, jest. ej. No Jest, to jest. jest z panią i Blondi. Teraz ktoś pisze Zetkę. Z. Ja Jo, napiszę- mogę, jo, bo to jest łatwe. Ja To mówię, kurwa, to szybko. Jo piszę z, mogę? Nanek pisze z. I to normalnie mam w komentarzu Musisz kliknąć tak z, ja? mówić. Tak, Cel Dobra, już poszło. no. Ty, ale to w środku jest. to ja Ty piszę też streama. porozrzucane.
Nie, odśwież to. Nie, najnowsze jest. Tak? To ja Dobra. piszę streama, tak? Ja mam chcemy przygotowane już. Live albo stream. Ja piszę Live. streama. No dobra. Dobra, to leave. Z Blondie mąż- i jak i pa i... No, Ja kto chcemy pisze piszę. teraz? To pisz. Wariaty. Chcemy, tak? No pisz. Ale powiedz Najpierw kiedy, no bo... live, pisze No wiewiór. właśnie. Jerona, jakie larmo samocie. Już wysłałeś? Wysłałeś? Wysłałeś wiewiór. Tak, mówię, że już wysłałem, już napisałem. Dobra, pisz no to ja chcemy. chcemy. I chcemy. Poszło. I buźka Live uśmiechnięta z do tego, panią czekajcie. Blondi. No to gitara, Wysłałeś? świetny pomysł. Tak. I każdy buźkę uśmiechniętą. Gdzie to żeście pisali? Od najnowszym tym. O Pod Boże. najnowszym. I buźka No uśmiechnięta. właśnie u mnie tego nie wyświetla, nie? I patrz, tylko jest, odświeżam. jest kurde Wstawa buźka uśmiechnięta. najnowszy. Chcemy live z panią Blondi. Chłopaki, teraz buźkę chcemy i te wszystkie te swoje lajkujemy, ok? Żeby było Straciliśmy widoczne cel, w Charlie. najnowszych i Dobra, to najbardziej lajkujemy, panie popularnych. się. Wszystko. Teraz te nasze teksty, żeśmy pisali, lajkujemy wszyscy, żeby było Ja to widoczne na muszę maksa. wszystko polajkować teraz. A ja nie czekaj. widzę tego. W ogóle Ja nie odśwież- widzę to mi chcemy. się wyskakuje jeszcze. No bo musi dać No bo to najnowsze. porozrzucamy. A gdzie to się daje? Nie. No tam masz ustawienia, daj od najnowszej i daj od tego. Ogólnie. Ja na telefonie patrzę. No to A, masz, tu masz chyba. taką opcję, no. Najnowszy, najlepsze komentarze Tak. od najnowszego jest. Ej, mnie w ogóle z tego wywaliło. Z BF-a. No żeś tak grał. Ale to wyszło kozak. No. Dobra, lajkujemy wszystko. Ej chłopaki, ale tutaj nie ma kurde, ja widzę was w dole jesteście i chcemy i mojego live Nie, tutaj jest, nie wróciło. jest okej. Wszystko się Jest nie dobrze. przejmuj, tylko Jest dobrze, lajkujemy. nie- żeby Ej, było mnie najwięcej żeście nie lajków, polajkowali. Bo później pójdziemy na Ej, czemu pierwsze ja mam 2 strony, lajki? jako najwyżej oceniane, nie? Mnie polajkować proszę. Ja bym też chętnie polajkował, ale nie ma w ogóle tego. Jest. Weź se Tu od jest tak, najnowszych, komentarzy 50 i tu masz sortuj według. I dowoż od najnowszych. Chcemy I live od z panią najnowszych. Blondi. Tak jest. Masakra nawet do upyszczek. On z No. nami, Od on z najnowszych. nami grał? Tylko teraz chodzi, żeby było polajkowane, żebyśmy byli w polajkowałem najpopularniejszych, wszystkie. żeby dla wszystkich było widoczne. Ale ja nie mam lajka, ktoś dał 6 lajków, chcemy, a mi nie dał. Pewnie Ja ty ci sam dałem. sobie nie dałeś. Sam sobie nie dałeś. Amek, daj sam sobie Dobra, i ja się odczep. pasuję. Ej chłopaki, ale tak na dobrą sprawę, to po co te osobno, te buźki, wykrzykniki, kurde, minki i tak dalej? Nie lepiej samo zostać chcemy live z panią Blondi i koniec? Nie? Nie. To wiem. Poszło! Nie wiem, to takie proste. Poszło. Wtedy zamiast to, żeby było Dobra. na początku, to jest kurwa na dole, no geniusz. Dobra. To Ale ustaw od i- najnowszych. Michał, podpij się raz, przecież ja ci mówiłem jak to zadziała, jak będziemy mieli najwięcej lajków. Tak, No. to będziemy na samej Dobra. górze. Tak czy siak. Słuchajcie, gromy w to czy nie gromy w Ja to? swój usunąłem. Ja swój usunąłem. Kanał Czupiemy po naszemu zgłoszę. Niechciane treści reklamowe lub spam. Słuchaj. Gościu, Zgłoszę. ja ci powiem tak. Nie chciej mnie w nocy widzieć z tymi oczami czarnymi i w karawanie. Szczurnymi. Bo cię szczyści! Zgłosiłem. O ciur. Nanek, jesteś zgłoszony. A głoś mnie, opie, do dyspozytora mnie zgłoś. Nie wiem Ale tego. zablokują ci streamy, Nanek. A co ty myślisz, że ja mam jeden mail? Ale to Ależ Co założa nowy? Ale na tym serio? kanale nie będziesz Opie, ja to tak pozałatwię, Serio? że... Jankes się masz, szczęść Naprawdę? Boże, witam cię serdecznie na Ale nie moim no, serio? streamie. Naprawdę. Jak go ktoś zgłosił, Dobra, to mogą mu jadę zablokować streamy na A, zawsze. przestań, hopie, to jeszcze mam 3 konta. Ja się nie boję. Ale subskrybentów nie masz na tamtych. To nagrą... Ej, jak to usunąć to zgłoszenie? Nie Ty da się. ciulu. No jak nie? No nie da się już usunąć zgłoszenia. Jak już zgłosiłeś, to już to poszło do YouTube. Ty debilu. Ty durniu. Ej, po co żeś to... Jak ja konto z kuli Nie, ciebie poważnie, straca, jak rozpatrzą, to się nie wypłacisz. jak rozpatrzą ci pozytywnie, to zablokują ci streamy, a w najgorszym wypadku usuną całe konto. Gdzie, jaki komentarz tylko zgłosiłem?
Ty durniu. No to myślałem, że mój kurde kanał zgłosiłeś cały. Jezu, ten mnie już stresuje. Ja pierdolę. Mi ten serce wali jak młot, kurde. No, tam ci serce by nie waliło po tym, jak ja by cię dorwał za ten kanał, opie. Wiesz, jakiego ciężko jest praca, żeby mieć tyle subskrypcji? Co ty myślisz, że to jest łatwe? Jezu, masakra. Ej, gromy w tego BF-a, czy co? No gramy, ja z Wizjorem Nie, to jak gram. komentarz, to może dostać tylko blokadę komentarzy na 3 miesiące. No, To luz. no, to na co czekam, tak jest. Najbardziej na to czekam. Blokada na 3 miesiące na komentowanie. Dobra, u mnie się coś zesrało i tych komentarzy nie ma waszych. To O, odśwież. zaraz Daj tam, zobaczę, jestem. polecam. Od Jestem na najnowszych. kompie, już poczekaj. Jestem na kompie, ja zaraz zobaczę. Nanek, dołącz do nas. Z Wizjorem No, jesteśmy. premium pierwszy jest, tak rozumiem. Chyba jak ktoś mi nick linka wyśle do tych komentarzy, bo u mnie coś ich nie widać. No, się To porozsypał masz niby zepsuty komentarze, komputer. faktycznie. To Nie, nie widać ustawcie tego. od najnowszych, macie sortowanie, kurde. No A ja nie właśnie mam dałem, sortowania, u mnie się dałem i nie ma. No. Czekaj, ja To zobaczę jeszcze raz. odśwież. Dobra, ty No, u Maciu, mnie teraz działa już- wszystko. YouTube i tyle, nie? Jezus, nie przejmujcie się. Tak, Bele, ale Peter wie o co chodzi. No. Nie wkurza to, że Dobra, mam nie jest samochód Ja na najnowszy, razie kurde, zadzwonię, i to za chwilę Dobra. będę. po środku, ale jak później będzie okej, no to Ja, dobra. o, Jankes, wleź do rozumiesz Gintra Lemi. Wleź tam do niego i tam będą chcemy live z panią Blondi. Tam będzie tak. Ale jest po kolei wszystko. Jest, ja mam jest, ten jest nowszy wszystko Radziu po kolei. 252, Weaver 0123, ciupujemy 0123, ponoszymy, ciupujemy Quickpull, ponoszono, Quickpull, masakra. Wleź tam rozumiesz, cyknij sam po lajku, tak co on to będzie widział. Robimy mu taki... Ale tylko te, minek nie. Minek nie, Innych minki nie. są szpetne. Dobra. No te minki wywalić, kurde chłopak, ja mówiłem, że to nie ma po co tego. No, wszystko Oj, wszystko dobra, było, wywalić, miało. rozumiesz, w pizdu. Dobra, chętnie bym wam polajkował, ale no niestety. No. Masz zdupionego YouTube'a po prostu. No. Trzeba było kupić premium, a nie jakieś opie. W Mozilli czy... Nie podrabiańce jakieś. Dobra, gromy w to, bo chłopcy... Aha, mi się wczytuje, ja bym chciał grać. A to... Weź. O, moje panią jest już na pierwszym miejscu, chłopaki, także czekam na was. Moje polajkowane, nie? Zaraz to będzie. Kurde, by było więcej osób na streamie, to... Nie wiem. Na streamie. Na streamie. Ty... Wow. A wiesz co by mi się marzyło, jakby mi ktoś, kurde, raid zrobił. Lajkować te kuźwa tam z multikont, żeby było widoczne. Ja mam 7 kont, zaraz to zrobię. Tylko dojadę do mety. 7. Ja zaraz napiszę do kolegów i powiem, że Myślisz, mam że skąd polajkować. Nanek ma tyle subów? Czy nie miał tego słyszeć, ale dobra. O ty świnio. A ja myślę, że jest tak popularny. Nie no. Nie no, ja se robię. A, dobra, jest. Ale mam 7 kont. Już lajkuję. Przecież tak dobijałem temu Peterowi do 10 koła. W ogóle zawiesiły się jakoś te komentarze na razie. Są, już polajkowałem. No. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Czekaj, ja to sobie Be zobaczę. happy. Don't worry, be happy. Zaraz będę. Jak ja mam od najpopularniejszych, to... Znaczy najlepsze komentarze, to ja tam mam powalone, to jest ta kolejność, nic nie ma. Jak sobie wezmę od najnowszych, to czekaj. Słuchaj, masakra, pozdrawia cię twój kolega, Rudy for Speed. Dobra, wiem o kogo No, chodzi. Wiem, to wiem, pozdrów wiem. go, bo sam hopie pisze do nas. No, pozdrawiam, No. pozdrawiam. Ja tu kuźwa jadę ponad 500 na godzinę. Bo jadę autem koncepcyjnym. Mhm. Czyli jest zamysł na niego, ale kuźwa jeszcze go nie zrobili. Jadę nim prędkość maksymalna jaką nim osiągnąłem to jest 675 km. I przypierdzieliłem w bandę, nie?
To się nie liczy. Liczy się. Ej. Chłopaki. Jankes pisze, który cię tam zgłosił? Następny. Który tam? Radził. Co A. radził? Ty go zgłosiłeś. Paruwo. Pado Ta, no. zrobi ci betonowe buciki, Cebulaki. betonowe buciki i ich ten, zatoniesz jak Titanic. Ale serio, może mieć coś z tym kątem? No świnie nic nie będzie No, miał. czy- No, No tylko te komentarze możemy u niego zablokować, u Ja Petera na pierdolę, ja jakiś taki czas. zestresowany już jestem, że no masakra. uważaj, daj pozór, wiesz? Coś takich rzeczy się też nie No. robi. No skąd taki pomysł, żeby kogoś dla jaj zgłosić? No No, bez... takich rzeczy się nie robi, chłopie. No trochę takie. Wiesz co, ja ci powiem tak, Sorry. za dobro donacja wybacza ci to. Nie. Jakbym miał na grubo, uwierz mi, Danek. Padasz, mam monitor już kupiony, ja? Aha. Spoko. Spoko, cieszę się. A nie, przepraszam. Takiego stresiora trochę złapałem. To musisz zagryźć go. No. Kur... Rozpierdzielę tego typa. Nanek, Tak? u ciebie można już normalnie rozmawiać, nie? W sensie tak, że masz No, streamy Przemek. plus 18. Przemek też lajkuj. Czekaj, nie do dopisałeś, lajkowania. ale to chyba jest wiadome. Siema. Cześć Przemo, witam Siema, cię siema. serdecznie. Siema, Co tam siema. u ciebie słychać? Dawno cię nie było. Pisałeś ci tam komentarze, A, mieliśmy tam pograć. Przemek, a, Danek ale chyba nie jedno, mam bo czasu. Przemek do lajkowania Podnoski komentarzy. Aha. Widziałem, że się rano grał w Gran Turismo i jak? No, fajnie. Mi się No. podoba. Mi też. To jak chcesz, to dawaj na jeden wyścig taki szybki. A, to chwilę poczekaj, nie? Zaraz przyjdę. Dobra. Idę Okej. tylko zajarać. Sobie gra odpala już. Tylko mi powiedz, jakie mam auto wziąć potem. Bo ja Aha, mam dobra. szybki samochód. Dobra. Dość. Dobra, zaraz będę. Dobra, Wiwernanek jest. Już to odpolam, no. Ktoś jeszcze Się grób? powoli uzależniam od tego Gran Turismo. Bo w jeden dzień kupić samochodów za 3 miliony, no kurna. To ino ty potrafisz. Ty, macie tam jakieś fajne grupy, żeby link ze streama puścić? No tylko te, co ja ci podawałem, to takie ja mam, nie? No to puść. Znaczy ja teraz nie puszczam, widzowie sami A, przychodzą. no widzisz. Ale twoje wysłałem dzisiaj już O, to jednego. dziękuję. Ale na jedną grupę tylko ze streama. Niestety tylko na jedną, bo na więcej nie zdążyłem. Dziękuję. Bo musiałem załatwić jedną rzecz jeszcze na szybko. I nie mogłem się rozerwać. Znaczy ja zawsze udostępniam twoje A, streamy, dziękuję, ślicznie. tak jak była umowa, więc się staram, panie. Co to? Tracimy cel Brawo. Dobra, powysyłałem do raz, dwa, trzy, 4 do 5 osób, to kurde powinno nam przybyć chociaż 3 lajki jeszcze do każdego. Kuźwa, zawsze na tym zakręcie mnie któryś trąci, ja... Cię kręcę. Straciliśmy cel Alfa.
Dobra, jestem. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Dobra. To co? Żeby takie akcje kuźwa co filmik robić, to by było zajebiste. No. Dobra, ja jestem tego masakra. No. Dobra, O, panowie, to odpalaj już Gran tyle Turismo, a ja wszystkie tylko są ten, dokończę, zostały mi dwa tam Dobra, wszystkie są odpalone ten. mam. A, dobra, to ja już wychodzę z tego wyścigu. Daj stworzę, dobra? Oj, ja To cię, ale czekaj, bo ja chcę... wyrwał. Blue Moon, No, heada. Kurde, idź ty. Ale chłop, jakiego peda. Trzymaj apteczka! Danek, chodź tu na górę. Zdążymy? Ja już jestem. Chowaj się. Apteczka dla ciebie! Coś spod. Danek, rzuć apteczkę na dół, bo ja spadłem. Masz apteczkę! Chyba spadła. Rzuć mi apteczkę. Nie wiem, chyba spadła. A coś tam ja. Na ile okrążeń byś chciał? Ja nie wiem, daj tak parę. To 6. 5. A, dobra, 6, okej. Maksymalna liczba uczestników 2. Ja na razie takimi jeżdżę, takimi wiesz, miejskimi samochodami. A, Nie mam no kasy, dobra, żeby no to... kupić co lepszego. Nie, no bo ja miałem ogólnie 2,5 miliona kredytów dzisiaj zdobyłem, nakupiłem sobie fajnych autek i mam 800 tysięcy, więc coś tam znajdę. Wyłączyć wszystko. A 151 tysięcy. Apteczka, użyj jej! To 80. A Znaczy zbieram ja dostałem, ja ogólnie dostałem 1,5 Chłopaki, miliona, by miałem tą nie, listę to specjalną. na B. Aha, dlatego no. Ja już jestem z Lankiem i Wiwerem. Ale na inną imprezę. Co? No wbijajcie, Dobra, to wbijajcie. masakra. Ej, no cofnij się, hopie. Pawiel, jak tam jest. I co na Gran Turismo? Idziecie na inną imprezę na B. A masakra, chodź, idziemy, przejdziemy, tak? Wtedy. Quick pull, no oni przechodzą. Dobra, to już. Wychodzę. Quick Apteczka, pull. weź się To ja połapać! stworzę. Na prawą gałkę daje się wyższy? No tak. Na prawą. Straciliśmy cel Bravo. Ej, ktoś gra w ogóle dominację już? No my gromy. Mamy gramy. A czemu masakra upuścił? No przecież powiedział, że wychodzi, bo idą grać w co innego. A, No. Szczerze mi się nawet nie chce grać w PvP. no to graliśmy w tego Fortnite, że się nie chcieli. Nie wiem, w ogóle mi się grać nie chce, wiesz o co A. chodzi. To ty chory jesteś. Straciliśmy cel Charlie. Mam wam. Ewidentnie. Ale w BFA inaczej się gra w ogóle z nakładkami. W BFV lepiej się gra. Z nakładkami. Wiesz jakie ja mam teraz nakładki? Bo mi wydrukował jeszcze inne. A ci wyślę zdjęcie. Jak się Quickroll wydrukuje, to zobaczysz. Quickpull to ci origami zrobi, kurwa. No, podobno. Apteczka nie dla tak. ciebie! A sam mi wydrukował tam, bo próbuję filament różny. Wydrukował mi jeszcze 4 takie. A ten jeden jest powiem. taki dziwny. Ja drukowałem. Kurde, zaszczelił mnie, chłopcy, zaszczelił mnie. Jak? A drugie były cięte laserowo na plexi. No. No i te z plexi cięte laserowo to z 5 razy lepsze od tych, co No były tak, drukowane na no to 3D. wiadomo. Właśnie dlatego ja się dziwiłem, że z tego drukowałeś, bo z tego nie będą dobre. One strukturę, jakbyś Dziadostwo. musiałbyś pełne zrobić. To musiała pełne to być trzeba mieć już maszyna dobrą za jakieś drukarkę. 100 tysięcy, nie? Drukarka 3D to wtedy może tak, nie? Trzeba mieć dobry filament i w ogóle. Strasznie. Mm, To A tak, ci z- taka... Nawet najprostsza, czy no, trochę droższa, to się nie nadaje do tego typu rzeczy.
No, on sam składał, czyli jak sam składasz, to wiesz, taniej wychodzi i lepiej wychodzi. Lepsza jakość, to 4000 go wyszła. Ciekawe po co komu w domu Podniosę. drukarka 3D? Żeby se pada na przykład wiesz, wydrukować. Co chcesz sobie wydrukować? Pada. Szczerze, dla niego to kaprys taki, na to co zrobił, ale Kurwa. też właśnie jest. Mam go. Dźwignij mnie. Czekaj, Nanek, podniosę cię. Dźwignijcie. Ja się dźwignę, czekaj. Dzięki. Dobra, pany, ja na razie spadam. Ja bym sobie Elo. no, Aaron. Masz tu apteczkę. Kurde, wróć się! Przejęliśmy cel Brawo. Dobra, już trudno. Już trudno. Ho, ho, ho. Bang, bang. Ja zobaczę jak to wygląda w ogóle teraz. To. Te komentarze u mnie. Widziałeś Quick Pull, te nakładki, co mi wydrukował? Kontrolujemy wszystkie cele. Jak zginiesz, to zobacz sobie. A. Snajperzy tam leżą. O, dziękuję. Plecy, plecy centralnie, centralnie plecy. Ale z moździerza. Niepotrzebnie tam Peter nam się tym komentarzem wpierdzielił wyjaśniającym. Ja wam powiem, że u mnie to kurde w ogóle nic nie jest po kolei. U mnie jest Ej, to mówiłeś, przecież tam jest... Nie jest też U mnie spokojnie. też jest po kolei. Nie włączyłeś opcji sortowania od najnowszych. No chyba. Bo ja mam normalnie. Uwaga, granat leci. Ale Quick Pull naprawdę fajnie się gra na tych podwyższeniach. Nie jest za mocnych, na tych co teraz założyłem to się mi mega gra. Wygodnie jest. A jakie masz Ja podwyższenie? mam live, jeden komentarz, vlogi, drugi komentarz z uśmieszek, panią chcemy, minka. Jakiś komentarz. Ojejku, ile to było. Tracimy kontrolę nad Dobra, celem ważne, Brawo. że jest. Ej, w ogóle ktoś gra? Tak. Czy Nie ogrom w nie? BFA. Czy... O co ci chodzi? To apteczka dla ciebie. Nanek No, gra. apteczki nawet rzucą. Nawet byś nie uwierzył. Ale nie wiesz, jest pomysł. Trzeba film. Nie, bo nikt nic nie oznacza, nie wiadomo co się dzieje. O, dobra, ja już mam generała. Mogłeś poprosić, to bym ci dał. Prosi to się. Świnia po cimoku. Dobrze Nanek powiedziane. O nie, moździerz. Aha, dwóch zabiłem. A widzę ziomka chyba. Zabiłem dwóch. Wpadłem do góry i zabiłem dwóch. Znaczy, ja ci pomogę zaraz. Tam Beaver właśnie cię strzela. Pięknie Beaver. Tu jeszcze jeden. Kurde. I tam Dźwignijcie widać, mnie, Kery. Dobra, Tam ładnie. jeszcze jeden leży. O, pięknie. Chyba nie ma. Apteczka. Trzymaj apteczkę. O ty gnoju. Tam jeszcze jeden. Super. Granat leci. A tu jeszcze jeden, Quick Pull. Dobra, mam Ty, go. zabiłem go. Masz go? A widzę, masz low HP. Ale spaliłem się. Fuck. Ja cię podniosę. Nie podniesiesz, bo spaliłem Dla się. ciebie. Jak cię nie pod... Przecież mi się paliłeś, ej! Jak się Nie, spalisz, to cię można podnieść. Kurwa. Co ty gadasz? Tak? No tak. Raczej zawsze tak było. No to przepraszam. Dawno nie grałem. O, Mr. Black. Sorry. Siemano. Ej, bo wbijaj. Bijaj do nas, A jak masz będziemy konto na grać. YouTubie, to jeszcze możesz polajkować komentarze. Chcemy live z panią Blondin. Tylko teraz to już w fotach się porozpierdzielało wszystko. I ten, Nie, możesz, nie, możesz, nie, do, nie, ty, nie, możesz nie, mi tak streama zauważy. też Nie, tak polajkować, zauważy. jakbyś tak chciał. Ty Quick Pull chyba serio ma gorączkę. No. Sam masz gorączkę. No zobaczcie na jego staty. To nie Quick Pull, ostatni w tabeli jest. A ja który jest?
O, ty jesteś nawet dalej. Chodź, Siulu, on jest chory. Tracimy cel Bravo. Ale ja gram od tego. Apteczka, weź się Kuchni. połataj. Opa, już się tłumaczy, już się tłumaczy. No. Ja się nie tłumaczę, ja to wyjaśnię. Quickball wyślesz zapra? Jest różnica. Jak, wiesz co, chwilę, bo ktoś do mnie strzela. Czekaj, ja ci wyślę. Już ci Black wysyłam. Kulek się nie przejmuj. Mr. Black, cyk. Zaproś do gry, proszę. Już wyszło. Masz tu apteczkę. Apteczka se weź. Przemek, plecy masz. Nie Przemek, wchodził. O, palę się Kto mi tego X-a tutaj przycisnął? I patrz. Czekaj. Mogę cię teraz podnieść, trzeci w widzisz kolejce. normalnie. No, dziękuję. Tu jest jeszcze! A ty tam X Tu jest! Tu jest! Kurde, bele. Prawie by go trafił. Ten tu ciul, tu kampią, ale tu kampią. Kaj. Trójkę gdzie zginąłem. Kaj, że zginął, nie widzę. Kampio na C chłopaki, powoli. Na C tam w tych budynkach. Tracimy cel Alfa. Alfa tracimy. Quickball dobrze idzie. A, już koniec. Dobra. Ty no, zobaczcie na tabelę wyników. Nanek przebił Quickballa. I to rozumiesz zaraz dową na ten. Ekipa Na zryw. ekipa zryw. Nie no, na przełęcz, To się na niczym przełęcz. behemocie. Quickball jest chory. O kurde, Radziu. To, Tak szczerze, mam być szczery. Tak. no. Gdzieś na tym jest tak duże, że palce sobie można urywać. Ty, ale spoko się gra na tym. No ja wiem, że spoko, no kurde, no. A widziałeś te drugie? Ten taki cycek? To czego to jest? Ej, Kurde, ale to patrzcie, drugie jaki jest wynik. zbyt precyzyjny. patrzcie jaki wynik, ej. Na plusie. Na plusie, umie, na plusie. 8-4, ulela. No. Zaraz to idzie ludziska, hej tej. Mi już się ustawiło w tej chwili z panią chcemy live. A Blondi gdzie jest? A jest na górze. Jest tam Blondie. Jest. Jest. Jest już ciemno. Jeszcze lajkować. Jeszcze, przynajmniej żeby tak po 10 lajków było, wtedy się wypozycjonuje do góry. Ty a tam co, inne komentarze więcej lajków mają? Nie wierzę w to. No nie no, ale ten przez Petera będzie tam się w środek wejdzie. Bo jest To na grupie przyznany zrywy, tak? Mhm. Nie, na tym. Pod Nie, na lepszym na silnikiem. YouTube pod YouTubie. filmikiem. Ostatnim. To na tym Lemi, nie Lemi Live, tylko Lemi. Tak, Blondi z panią chcemy live. I to ma być kuźwa polajkowane te komentarze, reszta nie. Czekaj, ja zaraz przeczytam jakie ja mam. Reszta won mi stąd. Usuwać trzeba, kurde. Chcemy Blondi. Ej, masakra z jakimi on tam dupami. Ja pierdzielę. Ja mam cały czas w kolejności. Nie wiem. Przejęliśmy cel Alfa. Ta mapa jest fajna. Tylko Quickball, wiesz jaki problem jest z tymi nakładkami? Bo ty masz fajnie, bo też są takie do wydrukowania, że są 4 zęby, które chwytają. Wiesz o co chodzi? Tak jak ty masz. Masz? Ja mam 3. No, czy 3. Ty wiesz, że No to jak może- będzie tak nieodpowiednie wyważenie, nie, to po tygodniu ci się ten analog rozwalisz mechanizm, nie?
No dobra, czekaj, do rzeczy. No a ja mam tak, że ja mam dookoła, muszę to wciskać. Muszę wyciągnąć lekko tego analoga, bo haczy. Co ci zaś tam To harczy? mu się analog rozwali, jak to nie jest wyważone. Beciu siema, witam cię. Co? Elo. Elo, ja sam pisał, sorry. Jak będzie jakoś gówniacko wyważone, to mu się Ale co mu się spierdzieć, spieprzy? nawet mechanizm. Że co? To za Będzie za ciężko duże będzie. obciążenie, wiesz? Aha. Eliminujemy wszystkie cele. Dobra. A Przemo poszedł, on tam poszedł, ten Carlos. O, dziękuję, Quickpull. Dwóch, tak, press B. Dwóch snajperów. Dobra, aj. Podniosę. Tylko od razu się wycofywuj. Dobra. O, nie zdążyłem nawet z działami przywalić. Leży przy tym, na kamieniu. O, trzech się zrespiło. Na dole, na Dobra, dole. Kaj na dole, jestem. kaś ty. Przy domkach. Czekaj, Mr. Black, czekaj. Ale przy tym pierwszym domku czekaj. Ja bym nie szedł. 4. Oj, oj, oj. Ale mnie trafił. Czekaj. Coś to nie, zdejmie mnie. Jakiś inny typ o mnie podniesie. 2 metry ma do mnie tu. Chyba zrezygnował. Nie zdejmo, przez ciebie O, radził. Quickpull. Dziękuję. Miło mi. Kurde, nie umiem jak trafić pieronów. Wiecie co, musimy wyjść z tego punktu, bo będą nas strzelać jak kaczki. Na razie mamy wszystkie 3 przejęte, to trzeba to kurde siedzieć i bronić. A wystarczy podejść i kurde mi. Połowa bitwy O, za nami. dobrze tam Quickpull idzie. Ty, Viver. Wiem, Ja tam idę w nich. Oni zaraz Ja będą tam- wszyscy. Ładziuje ktoś we mnie. A właśnie widzę. Ty, ja chciałem tutaj zbudować schody, jak w Fortnite, ty. Co za gościu. Ty, no nie mogę tu wejść, no. Ej, kto mnie załatwił? A tamta paruwa, Viver szpetno, przede mną tam. szpetno paruwa. Ej, Nanek, to miałeś być pierwszy, gdzie jesteś? Gdzie pierwszy? No nie wiem, miałeś być pierwszy. Nie zawsze pierwszy, o co ci chodzi? Jedziemy z nimi. Quickpull przed tą jeden. O kurde. Tu Kurde. leży. Mam go. Mam go. A tu dwóch jest. O fuck. Dęk. Dzięki. Uwaga, bo tam ich jest. Co fujaro? Chciałeś być, smoki dołki. Debilu, ty myślisz, że kurwa z ekipą zryw wygrasz. Chyba czysto, Ty co? durniu, ty głupi. Chodźmy na C szybko. Straciliśmy cel czas. Co za duryń głupi, ej, myślę, że ze mną wygra. Paweł, a jak masz te Na właśnie B. te KF-y, nie? To jak masz na przykład spoci ci się kciuk, to kurde ześlizguje się z gałki czy nie? Nie, trzyma się dalej. Ej, wlazłeś tu, rozumiesz, do Tak, tych to jest chłopców, a taka ich tu nie ma. plastik jakby, Ka oni nie? są. Od za dolar, jak przyszło. Właśnie, nie, jak palec mi się spoci, to dalej się trzyma paluch jak przyklejony, nie? Miodzio. A jak jest suchy, to już w ogóle pewnie co? Kopie, to przyklejone, rozumiesz? To już w ogóle. Przyklejony, no. Na super glue. Wiecie, to jest... trzeba samemu Kuźwa wypróbować, zobaczyć mać. i wtedy. Ale żech tam tego szczaił. Tam za choinkami jest na Ja dole. ci Michał nie podniosę, bo tam jest z trzech na dole. Dajcie tam pozór. Mnie ktoś podniósł. Ej, dwóch idzie do was. Hopy, idą. Tukaj, tu z tej strony, chodź sam. Hopie, Cel alfa przejęty. gintry. O, tukaj. O ty, Franco. A ich jest chyba bardzo dużo. No, to są nasi. Dobra, to są nasi. Ja powiem wam, że jak pierwszy raz kupiłem KF-y, bo ja grałem na aimstickach, nie? No. Myślałem, że aimsticki sobie... O ty, Pierwszy, kurde, nie ma, chłopcy, nie? chodźcie tu do mnie. Ich tu je w Ale pieruny. jak kupiłem sobie KF-y, to aimsticki wydupiłem, nie? Quickpull po lewej, snajper.
Oznaczone. Pięknie. Dobra, Trzech tam jest, chłopcy, trzech tam jest ze Zadola. U góry, tu są, obejrzyj, tu jest, patrz. Kurwa, ja zaś wam dupa będę ratował, cholera jasno. Tam jeden po górze, po skarpie rotu. A sobie wezmę. Hi, welcome to my stream. Nice to meet you. Plation 007. Siema. Co jeszcze mu po angielsku? Hello. Co jeszcze mu po angielsku padać? What's up? What's up? Nie, nie umiem więcej. Na B4. Będziesz coś chciał na nek po angielsku, to mów, tak? Dobra. Twoja stara mi powiedz. Salam alaikum. Your mother. Motherfucker. Jebany. Jest bany. To motherfucker, no matko jest. Nie, jest bany. Po angielsku bany, nie? Królik z Bugs. Bany, nie? Jebany. Oj. Rabbit Bugs. Jebany. Bugs, Słuchaj, gościu się nazywał Bany, nie? A po śląsku czy ktoś... Ty fujaro. Arsen ma nie w nosie pokopie. Panowie na C tam za punktem. Jeszcze jeden kończę sobie. snajper. Mam jednego. Quickpull po lewej, jeszcze jeden. We live in yellow submarine. Yellow submarine. Ej, idź! We live in yellow submarine. Wow. Wow, baby. Ale walą z tego moździerza. When you A, widzę came, typa. when you change me, girl. La Periangor. Kurwa! Kaj wychodzicie! Ej, teraz zrobiłem taką akcję, panie. Jo się rodza, a wy idziecie za mną. Jo gina, a wy łapiecie punkty. Nanek, dlaczego ty kniesz X-a? Co? Uważaj, bo tam masz pełno tych. Nie chciał nadużywać twojej strzykawki. Ja nie lubię w dupa. A ja widziałem jak on się przymierzał, wiesz? To było dobre. Tak. A tam na wzgórzu? Widzę. Dwóch, Trafiłem go. prawa, lewa. Left or right? A, Przejęliśmy cel Alfa. Kuźwa, gnoju. Czy ja ich muszę zawsze iść wszystkich wykończać? Pa jak się to robi? O, Quickpull, co się dzieje? Ja tam urwał albo... wybiło. Nie, tam wyszedł, nie chce mu się grać. A. Batak jest czasami Raczej by sobie tak kurde nie wyszedł, że... Jak? On wychodzi tak. A troszkę by musiał się ostro wkurzyć, a tak na to nic. O. Widzisz, mówisz. Kurwa, chłopcy, co wy robicie? Czemu ja dostaję? Znaczy się ostatnio to ja miałem tak z 2 miesiące temu, no. No. Ale co to się stało? No nie wiem, no zwoliło mi po prostu i tyle. Jakiś błąd sieci miał i tyle. Na. Ja tam Na wiem, na. Chodź tu, kiciuś. Chodź tu. Po prostu ma połączenie. O Boże święty. Ja nie wiem, coś jakoś cicho tam na tym czacie u mnie, nie wiem. Pochorowali się wszyscy? 7 osób, a wszyscy cicho. Nie wiem co z nim jest tak. pochłonięci lekturą są. Znaczy oglądać. Przejęliśmy cel Alfa. A kuku! Oj. No bo to wywaliło. Kurde, może jakbych tak wycelował najpierw w niego, to Znowu mnie waliło. Trzeba nie wystać. to może by było dobrze. Zwycięstwo i to mnie cieszy. Ty
Bo ja sobie będę musiał kupić takie coś, bo ogólnie ja już teraz to ja mam, na razie to ja się zatrzymuję na moich razerkach, kochany. Radziu, ha, ha, ha. No powiem ci, że te nakładki są No tak grom coś, zajebiste, co Radziu? no, Radziu, ale grom, na grom. pewno O wiele Obuzie. więcej niż łopatki, nie? A gdzie to można kupić? No ja kupowałem na eBayu w UK sklep za 65 A ile one zł z kosztują? wysyłką. Aha. 65 zł z wysyłką. Ale to Oj. powiem ci, że jakby nie wiem, jakbyś był jakimś... Możesz się zawsze sprzedać na Allegro za 80 zł. Tak? No tak, no. Co ty gadasz? No tak. Tak. A ile one by przychodziły z UK? Pizza czy kebab, tak. 2 tygodnie. Ile by przychodziły, bo nie usłyszałem. Pizza czy kebab, 2 tak. tygodnie. Ojeny. Chyba, że z Polski to 8 dych, nie? A to po co przypłacać? W sumie te 15 zł. Albo No gotowce generalnie za 4 powiem, że stówy. no są warte, kuźwa, są warte, oj tak. Tylko mówię, no na pierwszy raz to trzeba pierwszy miesiąc na chama na nich grać, bo może być gorzej, aż później nagle będzie taki przyrost mocy, że tak powiem, dwukrotnie. Patrzcie, Nanek już pewnie Nanek zamówił. Ja Zgadłem? już zamawiam, no. Na pewno. Żeby nie było jak z premium, że albo Tak. nie namówili. Ja mówili, no na premium ma za 200 i No. i mapy łatwiejszych nie ma, i bota nie ma. Broni łatwiejszych nie ma. Tak jest. Ej, co z mnie za dureń? Smoke. Every day. Ty, no A nam zabierają już. Smoke meat every day. Tup, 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 Ale tu tup, wskoczył. tup, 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 tup. Straciliśmy cel alfa. Idzie. Zróbcie im wolne miejsce w teamie. Możecie? Ale to do Wizera trzeba. Można. No, Oj, nie dane serwera, tylko drużyny, kurwa. ty durniu, ty. Wypad ty kurde leszczu. Ale macie zamknięte dalej. No, wiem, właśnie Straciliśmy zauważyłem. cel Charlie. Wizer, jak możesz, to teraz by się A oznaczył, dobra? Już je na A, za późno. A tutaj tego kolegi nikt nie podniesie, no panowie, no. Nie widziałem, ja się tam nie wpieprzam. Ja tu idę na punkty. Janek, po co to strzykawkę masz, żeby nie machać? Żeby Słuchaj. polerować? Ja mam strzykawka moja sekwoli. Aha, chodzi o w grze strzykawka. Ja pierę No, Kurczę. bo koleś zdechł obok ciebie tam na tym, na A, ten leżał. Punkty oznaczamy, punkty, bo przyjęliśmy B i 0 reakcji. Góra. Kurde, zdjął. Bo Kuźwa! Janek, uważaj. Przez ten dym, że go Pierona nie widział. No, trzech ich tam było, 4. No, w Pieronych tam na tej było. mapie trzeba snajpa wziąć. Tu trzeba snajpa, ja tak go dosz. Snajpą ich tam ładnie, hopie, wysprzątać, rozumiesz, wyzamiatać i porządek będzie. Rawany, ja później będę. Dlaczego? Halo, kto to? Poszedł. Kurde, jak mnie dobrali. Jak ktoś jedzie ze mną na TC? Nie. Ja zaraz z tobą pójdę, Paweł. Zaraz też idę. Proszę wsparcie, jakieś mi się przydało. Już jestem. Jestem. Idą. Przejęliśmy cel Charlie. Moje gratulacje. O nie! Ja idę na B jakby co? Snajper siedzi. Tu siedzi. Tu ma każdy snajpa. No, tu.
Janek, do plecy miałeś. No nic, no. Ale szkoda, że tego kurde aim sticków no nie produkują nigdzie w Polsce, bo pewnie z 2 dychy kosztowały. Tylko pady w całości robią. Brawo. Aj. Jak trzeba zapłacić za przesyłkę dalszą, trzeba zapłacić cło, VAT. Nie ma za co, Radziu. Bardzo dziękuję. Chyba, że lewa twoja strona. O nie. Leży jeszcze z działem. Ja wiem, ja już go załatwiłem. A no, kurde. Właśnie w ostatniej chwili zauważyłem go. Tracimy Jadę. kontrolę nad celem Brawo. Jaki moździerz. Kuźwa. Nie podnoś mnie. Ty, wbiłem z opóźnieniem, a już pierwszy jestem, jakie jaja. Dobra, wbijam do was, pany. A jednak? No. No, nie chce mi się ani kurwa filmu się oglądać, Dawaj nic, na ani to, tego. No, hopie. A jak nie, to rozumiesz, że robimy tego, jak się to nazywa. Składka na Gran Turismo dla mnie, dziękuję, nie musiałeś tego mówić. No. Idziemy we Fortnite'a w kampania pograć. Przejęliśmy cel Alfa. Jak chcesz Nanek, to ja mogę FIFA zainstalować, 17 cię złoić. Ja nie lubię, jak mnie łoisz. Bang, bang. Jesteś przechuj Nanek, patrzę tam, jakie mam gierki, mam tam Wormsy, te Battle coś tam, no, te tańsze. Tracimy Bang, cel bang. Charlie. Ale Radziu ci dupę obroniłem, piwko dla mnie. Nie, widziałem, dziękuję. Widzę, że Quicków faktycznie gorączki nie ma. No, a pod mostem się... Kurwa, pomóżcie mi! Czemu ja zawsze grom tu są do cholery jasnej? Przepraszam, uniosłem się. Nanek, a jaki punkt jest oznaczony? Na czerwono. Nie. B. Na czerwono. Aha! Brawo przejęte. Ojej. No, Nanek, o właśnie w to gramy. A na jakich mapach gracie? Nie gramy na DLC. Nie no, wygłupią się. Ale szedłem Kaindzi. Beciu za dysk, rozumiesz, 2 terabajty. Podniesiesz mnie Michał, 2 terabajty masz do granat. 300. bo cię ściągnie No, snajper. 300 coś tam, Gdzie oni przesyłka są w na rzeko i ten. Ale fajne, nie ma zły. Działo przede wszystkim. Michał, chowaj się, bo snajper Przede cię wszystkim obserwuje. działo, Chowaj się, panowie. Chowaj się. Czekajcie, tak wyjmę. Chowaj się, bo tam jest snajper, Ej. oni leżą na kurce, podczas celowania. Wiecie, gdzie na B? Co? Koguta. Tu jest. Leżał Ty na tam. górce, to ja będę ich widział. Ja też mam Na snajper. górce, na C, na prawo Traciliśmy cel Alfa. leży. Czekajcie, go wam oznaczę, bo... Plecy wam robią. Kurwa. Kuźwa, pany, dlaczego... Podnieście mnie teraz. U góry jest, u góry. O, fajnie, że U gracie, góry, kurwa, którzy u góry. dominację U gracie. góry między choinkami, No u najlepiej. góry, pany. Widzę No, go, mi się- Podnieś mnie. Mi się za podbojem No, tęsknił dostał już. trochę. Podnieś mnie. Nice. To teraz ja tam Już do pójdę na ciebie idę jeden. na Jeszcze jeden tam jest. Ten amunicja masz, trzymaj. Kurwa, jeszcze jeden tam jest. Cel Charlie No przejęty. bez jaj się wynoszą jak króliki. Rad, no. Pany na B. Z B idą. Nie, No ale że też... Jak z B, jak my jesteśmy na B. to tu idą, sorry. Nie z tej strony wy mnie strzelali. Nanek, ogar. Przepraszam. Z A idą. No. Nanek, Jednego nie podbój. mniej. Nanek, nie podbój. Wgraj aktualizację map, Nanek. Oznaczycie A? Coś ty to Nanek grał wcześniej. Co? Nie wiem. Co zobaczę. Na Facebooku patrzę. Co grałeś wcześniej? Fortnite'a. No. Battle Royale. A co? Ale mi się kciuki po co, jak mnie już to wkurzać zaczyna. Chusteczką No sobie nie zrobił. mam tak, że mi się tak ręce pocą. A co jest? Co jest nie tak? Tu umyj. Tu my. Ja mam łapy potliwe bardzo ogólnie.
Ale serio, Chwilę pada i zaraz jest Radziu, mokro. Radziu, nie na kozaka, gdzie ty tam idziesz? spokojnie. To musi być powolna eliminacja, Radziu, no co ty? Ej, Radziu, Co? a ty masz takie cyski fajne? Czekaj, kto tam zginął? Ja. Bo mnie Jankę zabił. Czekaj. O, dopiero teraz mi pokazało, że nade mną Wiem, stoi wiem. 7 metr. No bo kuźwa wziąłem twoją broń, no. Bo jestem Ale myślący w miarę. fajne to Perinio. Co mówisz? Bo nie słyszałem. Wiesz, że trochę myślący jestem, podniosłem broń Michała, i to podniosłem. Ale nie, Michał coś mówił. Że fajnie. Ej, chłopcy, tu! Kurde, na siłowni takie wiesz, że Tu widać, jest, kurde, obejrzyj. Tu jesteś. No mam, no. Ściągłem A co? go. Za broń? Strzelec Ściągłem go. Roberta. Pany, ściągłem go. Tam jeszcze jest jeden. Strzelają. O, ale dwa szoty poszły. A co, gustujesz w takich? Ja, no. Sam bym chciał mieć takie, no mam nadzieję, że kiedyś będę miał. A w takim sensie myślałem, że w innym. Nie, w innym nie. Dobra, lecimy na C. Te, a Tak? rzucicie na ten? Idą na Jak się to nazywa? A na grupa, na tam ekipa zryw, te zdjęcie tych waszych tych przycisków, co to tam macie za fajne. No w końcu z tego, dobra. Premium pady. Uważaj, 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 Michał, uważaj. Tu jeszcze jeden leci, chłopcy. Tu są, Okej, Czekaj, Blaku. Ojojoj. dobra. Ale na prosto jest jeden. Ja się cofam. Ale mi strzelił. Uwaga, bok nam robi. Mhm. Na C jest dużo snajperów. Macie apteczki. Jeszcze jeden leci, słysza go. Panowie, wycofujcie się. Czekać, czekać, czekać. Zaraz zobaczymy. Kurde bele. Myśmy zabili. No bo tam Ale się- miałby go, ej, miałby go. Wszyscy. Jak tam moje staty? Czekaj, Radziu. O, obejrzyj. 9 na 3, obejrzyj. Uważajcie, przed wami jest gość jeden po kopie. Boże. Nie, nie potrafię grać. Boże, Boże, Bożenko. Dobra, panie, o to To chodziło. chyba pod... Beciu, ja sobie No, kupił, rozumiesz? Kutaś. Bo mi po prostu, bo miał po prostu mało miejsca, no. Widzę go, widzę go. Snajper po prawej. Dobra. Dobra, zdjęty. Oznacz. A. C raczej. Masz Tam na górce są, na górce Wiem, są, że patrz to ilu ich tam jest. Mam jednego. O, Kamila mam. Radek, jak cię jebnę, to zobaczysz. Jak to Artur Ale mówi. żeśmy ich A przeżyli co miałem tam zrobić? pięknie. Dawaj, A, patrz jak ale się Olek zrespili, wyszło. dawać, dawać. Olek tam wyszło. Wow, ale dostałem szota. Granat Jak ma się być, bijamy. kurwa, Leżeć, zabijają. Dzięki, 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 dzięki. Co to tam? 5. Pycha. Nie zabiję. Czekaj, a nie, już cię nie mogę podnieść. Czekaj, Radziu. Jest dym, póki jest dym. O kurde, nie ma dymu. Na tej mapie to jest strasznie ważne, te dymne granaty. A. Ja muszę sobie kurde na wyborowego Self-Sladera zmienić, bo Kurwa ma... granatami kiedyś Powiem ci, że na tą mapę bardziej pasuje ten... nie te kropeczka, tylko ten okrąg celownik. Nie wiem, na 2.0 albo Po 2.5. prawej. Chłopcy, idźcie tam, nie bójcie się, nie wstydzimy Ja się. wezmę wyborowego. Pany, nie wstydzimy Że się. na Self-Sladerze jak wezmę 2,5 to mam za dużo odrzut i nie trafię. Tak, na wyborowym to też nie straczę. Ajajajajaj. Zobaczcie, ty kurde Mondragona wezmę. To ja się będę pierdzielił. Ja nie wiem, co ty się będziesz pierdzielił.
Się pierdzielić lubisz, Michał? No to wiesz. Podniosę. Straciliśmy cel Charlie. No, to pierwszy. Dzięki. To pierwszy, ten zajebiściejszy. Niektórzy Gorsze. potrafią dotknąć językiem nosa, a ja kurde potrafię inne sztuczki. Dobra, nie wnikam. Potrafisz dotknąć penisem własnej dupy. Chodź. Czegoś na przemiennie będziemy rzucać granaty i podchodzić. Bitches. Boże, ten dewy zablokowany, no kurwa mać. No skacz tu dziwko. Dwóch z pompą na to. Jak się te łapska posą, Jezu. Nie wiem, czy ja cię podniosę. Tego nie zdejmę zaraz. Jak cię zdejmę, ja ci podniosę. O, nice, nice, to było dobre. Ale dziękuję, dziękuję. No, to było fajne, kozackie, bo ja pewnie... O kurde, naprzeciwko są. No widzę, że biegniesz podnieść gości i kurde strzelają do ciebie, no to rzucam smoka, kurde i gitara. No właśnie, i jest kurde taktyka. Podniosę. Ej, kto kliknął X-a? Kuźwa, no nie Duda. kliknąć, no. Jest bomba, nie podchodzić? Ten. A, granat. Ale ci powiem, Pawełek, że jak zobaczyłem, kurde, ten napis bez niego nie gram i link do mojego kanału, to Góra, góra, góra. Coś tu drugi jest, coś tu drugi dosłownie. No, leżą. Mam go. Oznacz B. Tak powoli wbijamy, bo gdzieś tu leży gość. A jest, Chyba jest, wiem. jest. Kurwa, skąd mnie trafił? O ty gnoju parszywy. Kto oznacza? Przejęliśmy cel Bravo. Quick pull. Nie, Ui. ja nie. Quickball oznaczasz? 5-letnia gwarancja. Ale żeś heada dostał Kamil. a jak to ja Kamila wziąłem, Wziął. ładnie od tyłu, bo kurde, to są. Ale na tym IQ ten koniec. Wołga. Twierdza Wrocława. Twierdza Bronisława. Kurde, spać mi się chce. A jeszcze jutro rano muszę wstać. W sobotę rano, nie, w niedzielę muszę rano wstać, a i kurde wtedy w poniedziałek, a idź pan. Lemin Dobra, pany. Ja kończę. Będę tak za... Następny stream będzie tak za jakieś 15-20 minut. Także nic. Trzymajcie się. 19:30 dali gromy. No.